Directamente for di Hòfi Bosvreugd na Tilburg, djis diesinku kilometer for di e frontera ku Bèlgika, te den sùit di Hulanda. Nos ta selebrando Dia di Rincon ku e pueblo boneriano aki na Hulanda. Tremendo ambiente! Señora Elba, un felis i dushi dia pa señora. Felis Dia Rincon! Danki, danki. Masha danki mes. Kon ta bayendo? Te ainda ta bayendo bon. Mi ta mira e awaseru ke stroba, pero tòg ku o sin awaseru einan ta yega tòg. Fiesta ta sigui normal? Normal. Ta di kuantu aña kaba nos ta organisando Dia di Rincon aki na Hulanda? E aña aki ta di 21 aña ku nos ta organisa Dia di Rincon na Hulanda. Anto tur semper tabata na Tilburg, toch? Na Tilburg, si. No, un aña nos a bai Eindhoven, nos a bai purba, pero e no a bai. Pasobra nos a bai den zaal, ami ègt mi no ta kere bai den zaal, pero nos a bai den zaal, pero e no tabata bon. Anto nos a bolbe bin Bosbrug bèk, anto awor ki nos tin binti, por bisa binti aña den mesun sitio kinan. Anto e e sintimentu, e ambiente di hòfi ta otro, no? Sí, e ambiente di hòfi ta otro dor ku na Boneiru ta riba kaya, den kaya ku tur e kamindanan asina nos ta organis'é na Boneiru. Dus akinan nos tin ku organis'é den e hòfi pasobra e kon no ta kos pa bai sal. Manera ku e bai sal e ta bai muri den sal. Anto kon ta ku e ambiente e aña aki? E ambiente ta ei bon. Nos tin e banda krioyonan di Hulanda mes. E aña aki nos no a buska banda di Boneiru pa bini. Dor ku aña pasá nos ta tin kuater banda di Boneiru anto un krioyo di Hulanda. Pero e aña aki nos di nos a bai ku esun di Hulanda nan mes. Nos a duna nan chèns e aña aki pa nan tei. Anto por ta den futuro nos lo bolbe buska di Boneiru bèk pa bini. Pasobra kasi tur aña nos tin banda di Boneiru ta bini si. Kasi tur aña. A señora su paña ta trahe ta masha masha bunita. Danki danki. E paña aki e aña aki nos a bistié na Boneiru. So tur aña mi ta den grupo na Boneiru anto e aña aki esaki ta ta no bisti ku nos a bisti na Boneiru dia di Rincon. Na Rincon dia di Rincon. Señora un pregunta mas, kiko dia di Rincon ta nifiká pa señora Elba? Dia di Rincon ta nifiká hopi pa mi. Mi tin ku bisa Dia di Rincon a nase i el a kuminsá tempu por kaminda ku nos ta kaminda ku ami ta biba. Mi lombrish ta dera den Rincon, einan Bruchi Yanga ta mi besiña, einan el e e kos nos a kere ku e kos lo bai bira un e kos ta un wega luga e kos a bira serio. Pasobra einan Dia di Rincon a kuminsá nos a kuminsá prepará, hasi kosnan, buska tur e kosnan ku mester pa organisá e Dia di Rincon asina. Anto tempu ku el a kuminsá e tabata. Hende di Rinconnan ta bai bai nan ta bin bin bende nan kos nan traha kos dushi, obra di man, pam, sera kesei nan nan ta bin lora man e ta bisa nan ta bisa lora man pa nan por bin gana algu pa nan por biba for di dje of pa demostra nan kultura di Rincon kiko tur Rincon tin pa ofresé. Asina el a kuminsá. Pero awor ku mi ta mira e ta kue otro direkshon ku tin hopi otro hende ta bini, nan ta bin hür stand keseinan, pero nan ta bin bende kosnan ku no ta presis kosnan di Rincon ku nos tin ta bende na Rincon. Pero mi tin ku bisa si el a krese, el a bira hopi grandi, e aña aki ta 35 aña. Anto mi tabata e prinsipionan ku a lanta kuné dia di Rincon. Ta p'esei mi di manera ku mi yega Hulanda mi ta bai purba wak ku mi por hasié. Ata mi hasié te ku mi ta bai 21 aña. 21 aña despues ku Rincolanda. Sí, 21 aña. Señora, masha masha pabien ku 21 aña still going strong ku dia di Rincon na Hulanda. Anto lo mi bisa disfruta sobra dje dia, boso ami ta bai disfruta sigur. Danki, danki. Bo mes ta mira. Mes ta mira cuanto hende tin, con e ambiente ta, con e bandanan toca, e cumindanan, no papia mes di e cuminda crioyonan. Mi ta hopi, hopi contento cu por fin e dia yega pa boso bin acerca mi. So, mi ta na Tele Corsou ta ei tur aña, Robby Schouten ta ei tur aña, pero extra tambe ta ei, ke men awoki rednan social ta yen yen cu e ambiente locual Rincolana ta ofrece tur mundo completo. Feliz dia di Rincon, señora. Masha danki, na orde.